Mon swet ou labyenveni pour topik konversasyon aprezan, e ozordi nou annan plezir pour akeyir lo plato Sef Egzekitif Lotorite Por Sesel, sa se Kolonel André Ciseau, ki pou reponn serten nou bann kestyon e osi partaz en pti pe avek nou lo vizyon Lotorite Por e zot stratezi pour bann lannen ki pe vini. Byenveni, Msye Ciseau, dan progranm. Konman sa va? Mersi, byen, byen, mersi, wi. OK. Petet pour konmanse zisteman, an 2014, ou ti ganny met alatet Lotorite Por Sesel. 2004. 2004, sorry, 2004. Nou'n vwar bokou bann transformasyon ki'n ganny fer. Nou vwar Lotorite Por prezan pe fonksyonn 24 lo 24. E nou'n vwar ki zot in kapab mentenir 100% travayer Seselwa. Petet partaz en pti pe brefman avek nou zot lobzektif, akoz ki nou annan en tel lotorite, e osi brefman lo zot bann plan pour bann lannen ki pe vini. OK, briyevman, oparavan, ti annan Port and Marine Service Division, ki por ti fonksyonn anba Minister Transpor. E an Oktob 2004, gouvernman ti deside kree Lotorite Por, e ti donn mwan sa responsabilite pour set up sa lotorite, e osi pour fer li vin en lotorite komersyal. Nou konnen ki Por Sesel in en por ki'n fer fas avek bokou defi akoz son karakteristik vizavi devlopman dan lendistri maritim. Toudmenm, nou'n war ki bann konzesyon ki dimoun ti pe konplent en kantite oparavan, ki i pa ti pou fasil san grandi por e ouswa ogmant ler loperasyon. An 2005, nou ti deside ki nou pou fer li mars 24 lo 24, 365 zour dan lannen. Alor sa in ed en kantite. Me sa ki nou'n realize osi, ki anmezir levolisyon in arive dan transportasyon marsandiz dan lemonn antye, bann pli gro bato pe frekant tou pei. Sa bann konpannyen ki annan bann bato, pour zot koup depans, zot anvoy pli gro bato ki anmenn plis volim, alor ki zot kapab koup zot depans. E lontan, se kalite por ki ti determin kalite bato ki pou antre dan ou por, me ozordi, de nouvo, se bann bato ki fors bann leta pour zot kapab devlop lenfrastriktir ki match karakteristik sa bann bato. Alor sa, pour bann pti pei parey nou, i touzour en defi, akoz lenfrastriktir portyer i kout en kantite larzan pour envestir ladan. An vi ki nou en lotorite komersyal, i nou responsabilite pour nou devlop sa bann lenfrastriktir lo lapar gouvernman. E de nouvo, gouvernman in aprouve pour ki nou kapab pran en pre avek Linyon Eropeen e avek Lazans Frans de Devlopman, pour ki nou kapab rekonstri en nouvo lasose, 600 met longer, konpare avek 370 met ki ti komisyonnen an 1973, e fouy en fon lanmer ziska apepre 15 a 16 met fonder pour asire ki bann bato ki pe vwayaz ant Lazi, Lafrik, i kapab depoz nou marsandiz isi Sesel direkteman, olye al depoz en lot por e retransport isi Sesel, ki fer ki kou marsandiz i kontinyen reste o. Akoz lenfrastriktir, son design i pa match karakteristik bann bato. Msye Ciseau, i annan, parey mon dir, bokou devlopman lo por e dan zot lotorite, e nou'n vwar ki zot annan osi bann vizyon ki zot anvi akonplir pour bann lannen ki pe vini, me i annan osi en kantite defi. E sa bann dernyen mwan, nou'n vwar en kantite bann konsern ki'n monte vizavi management e an partikilye ou menm ou konman Sef Egzekitif. Alor, ki bann problenm ki annan, ki konman CEO, nou vwar ki annan en kantite fristrasyon, en kantite bann komanter ki pe fer e ki pe target ou direkteman? Si mon kapab kont li, mwan pour mwan, i fer apepre 14 mwan depi ler sa kanpanny in monte kont mwan. Mon napa okenn problenm ek sa. Mwan en zonm ki annan mon leker pour tou Seselwa avek Sesel. An plis ki Sef Egzekitif Lotorite Por, mwan en militer ki'n sermante pour travay pour mon pei. Mon pou kontinyen fer li toultan e mwan en zonm ki travay avek konviksyon pour tou Seselwa. OK. E parmi, i annan osi, i annan de petisyon ki'n deza ganny sinyen. Enn i kont apepre 34 ou dir mwan. Apepre. Wi. E dezyenm, 38 sinyatir. Apepre, wi. Enn parmi ki nou war la, i sa petisyon kot bann dimoun pe demande, ki en group travayer pe demann gouvernman pour retir ou konman CEO, e zot dir ki zot napa nanryen kont ou konman en dimoun, me se lafason ki ou pe manage. E ki ou reaksyon lo sa petisyon? Anfet, mwan dimoun ki krwar dan laliberte lekspresyon, mon napa nanryen kont dimoun ki fer petisyon, me toudmenm, Lotorite Por i en landrwa komersyal kot dimoun i bezwen vin travay pour nou fer avanse, pour nou fer fas ek bann lezot defi komersyal. Me anmenmtan, sa petisyon, ler nou'n fer en investigation an detay pour war si i annan merit, sa en lekip teknik in ganny apwente pour zot an detay kestyonn bann dimoun. Lekel ki ti apwent sa lekip? Lotorite Por menm. Pa ou ki ti apwente? Avek konsey board, konsey administratif, mwan ki executive officer, nou'n apwent en lekip dimoun. Akoz ou pa ti apwent en board endepandan, dizon? Sa ti a donn plis kredibilite. Administratively, ler i annan en issue dan por, nou apwent en komite enteryer avek bann direkter ki asiz lo la pour zot preliminerman fer en investigation. E sa bann direkter i travay anba ou? I travay dan por, wi. Ki fason ou krwar zot pou net e nivo entegrite pou ganny montre par lefe ki ou ki pe apwent zot e zot report to you? Mwan, mon annan respe avek lentegrite mon bann dirizan ki travay avek mwan, me toudmenm, tou travayer, baze lo ki desizyon ki ganny pran lo en nenport case ki nou investigate, zot annan zot 14 zour pour zot fer lot appeal, ki Port Authority petet i apwent en komite grievance, ki sa grievance committee i osi bann lezot dimoun saz ki asiz lo la, ki pou raporte pour dir la, la ki nou'n war dan sa investigation. E zot desizyon in ganny respekte toultan dan lepase, baze lo si i annan merit ouswa si napa. An plis ki sa, Lotorite Por i respekte tou sa bann enstitisyon ki'n ganny kree dan pei. Avek reform politik, i annan nouvo lenstitisyon ki'n ganny kree, i annan bann lenstitisyon ki'n egziste depi lontan, ki mon war zot pe revin aktiv, e mwan mon respekte sa, akoz sa bann enstitisyon i anba responsabilite bann dimoun entelizan, bann Seselwa ki tre saz e ki annan sans responsabilite. Pour name a few, i annan par egzanp anti-viktimizasyon, anti-koripsyon. Ou'n ale devan sa bann komisyon? Mwan, mon'n al de fwa kot anti-viktimizasyon. OK. Me sa ve dir de petisyon, en? Ler i annan de petisyon kont en CEO, i pa montre pour dir i annan keksoz ki pa byen, akoz ou pou annan de petisyon, e ou pa santi pour dir petet i annan serten ka ki ti'n merit ganny investigate endepandaman? Mon pe vin lo la la. OK. E dan sa de petisyon, si ou gete, menm dimoun ki lo preski toulede petisyon. E lo la, i annan bann travayer ki'n dir ki zot ti krwar pour dir sa petisyon ti pou demann ogmantasyon lapey. I normal pour en dimoun demann ogmantasyon lapey. E ler zot in santi ki i annan demann pour tir CEO, akoz zot in dir ki sa paz ki zot ti lir, zot ti pe demann ogmantasyon lapey. Apre, ler zot in tande pour dir i annan en lot paz ki'n ganny mete lo la, in detas sa enn, la zot pa'n satisfe, la menm la ki zot in vin devan pour vin raporte e ki en lanket in ganny fer. E lo sa paz, i annan dimoun ki dir sa pa zot non, pa zot sinyatir, e i enkli lo sa paz manrmay lekol ki lo work attachment lo por, ki pa anplwaye Port Authority, e pa neseserman zot annan laz travay. E sa petisyon, ler in ganny investigate, bann detay ki mon pa pe rapel tou la, e sa bann dimoun i annan zot drwa pour zot anmenn devan, e Chairman Board Lotorite Por dan board, dan konsey administratif, in diskite avek bonn fwa pour interview tou sa bann dimoun dan labsans CEO Port Authority pour vwar si i annan okenn merit. E dan por, tou keksoz, en let anonim, en kritik lo Facebook, en kritik lo gazet, en kritik par telefonn ki nou gannyen sorti kot nou bann kliyan ouswa kot manm piblik, i ganny etidye son merit. E tou bann merit i ganny pran kont dan mannyer responsab. Sa ve dir, la nou'n montre en kopi, i annan, parey nou pe dir, en dezyenm petisyon, dimoun in sinyen, e pour serten dimoun, letan ou siny en petisyon, letan ou pe sali zimaz lorganizasyon, i annan sanksyon ki merit ganny pran. Eski ou'n pran serten sanksyon kont bann dimoun ki'n enplike dan sa petisyon? Dan sa petisyon, i annan dimoun ki asiz lo nivo management, sa ve dir ki otour latab, ki decision makers, e i annan serten desizyon ki'n ganny pran, pa neseserman akoz petisyon, me akoz disiplin ki lye avek sa petisyon. Sa ve dir i annan serten sanksyon ki'n ganny pran. Serten sanksyon. Lekel sa bann sanksyon? I annan dimoun ki'n ganny dismiss e ki zot in met zot ka kot lanplwa, ki pa apropriye pour koz lo la, ki devan tribinal lanplwa. Konbyen dimoun ki'n ganny dismiss, ki'n siny sa petisyon? Si mon rapel byen, senk dimoun. Senk dimoun. Wi, wi. Pa neseserman akoz zot in siny petisyon, me akoz dan lanket i montre ki i annan bann lezot disiplin ki problenm disiplin ki lye avek sa zafer petisyon. E mwan, mon respekte bann lenstitisyon parey Lanplwa, e ler i pran son desizyon, desizyon ki pran pou ganny respekte par Lotorite Por. E Msye Ciseau, mon ti pe koz avek ou, in fact ou konnen bann dokiman ki mon annan lo latab la. Mon pou demann zot pou pa anvoy nou okenn SMS akoz nou tablet in flat net, in tennyen. Alor, si zot annan okenn sizesyon, donn nou en pti call, zot kapab ganny nou lo 4289 764. 4289 764. Parey mon dir, en sel kou nou tablet in blackout, mon mazinen nou'n oubliye met sarze weekend. Alor, ou dir avek nou ki i annan senk dimoun ki aksyon in ganny pran avek zot akoz zot, pa neseserman akoz zot in siny sa petisyon. Me mon annan serten dokiman ki in ganny mete dan en lanvlop e in anmenn a nou latansyon kot Bonzour Sesel, parey mon dir ek ou, i bann dokiman ki ou vwar la lo latab. I annan enn kot en dimoun in ganny fer aret travay, e ladan i make reference to, mon ava lir, "Reference is made to the petition to remove Colonel André Ciseau as CEO of the Seychelles Ports Authority and to which you are one of the signatory of the petition." Wi, wi, mon dir ou. Sa ve dir, i annan dimoun ki'n ganny aret travay akoz zot in siny sa petisyon. I annan bann problenm disiplin ki lye avek siny petisyon, sirtou lo nivo management. Si ou en manager. But the letter is very specific, i dir ek ou, akoz ou'n siny sa petisyon, removal of CEO. Anyway, mon kestyon se ki, eski i, koman ou zistifye senk dimoun ki'n siny, en group dimoun, me ladan i annan senk ki ou'n fer aret travay, ki'n ganny terminen akoz zisteman zot senk ki lo sa petisyon? And yet, pli boner ou dir ek mwan pour dir ou krwar dan la demokrasi e Lotorite Por zot respekte lopinyon dimoun. Nou respekte lopinyon dimoun, wi, me selman si ou deside pour ou fors lezot dimoun pour siny petisyon, la i pa neseserman korek e i pa an liny avek prosedir. Lo lalwa petisyon, mwan, mon pa eksper legal lo la, me an menm tan, si dimoun i dir ki'n ganny forse pour siny petisyon, i nou devwar pour nou investigate. E demokrasi osi, i drwa sa dimoun ki santi li ganny viktimize par en lot, e alor lotorite i pran desizyon pour asire ki loperasyon portyer i mars smooth, e bann problenm disiplin i ganny deal avek lot kote. E sa bann dimoun i annan tou zot drwa pour zot anmenn zot grievance devan, parey zot in fer, zot in anmenn zot case kot Tribinal Lanplwa, ki Lotorite Por pour respekte desizyon ki ganny pran an ka nou, nou'n pran desizyon ki pa neseserman korek. Wi. I annan lezot konsern ki annan, e enn se procurement. E enn bann alegasyon se ki i annan konfli dan lafason ki sa i ganny fer, e parmi i annan pour fer avek bann suppliers. Ou dir ek mwan, an se konsern snack, par egzanp. Eski ou kapab klarifye sa en pti pe pour nou, lekel bann dimoun ki supply zot snack e lezot ki cater pour zot, pour Lotorite Por, e eski i annan enn parmi sa bann dimoun ki osi annan en relasyon direkteman avek ou, konman ou, i enn parmi ou madanm? Wi. Konmsi mon annan en bon pe madanm. Wi, alor ki Lotorite Por, li, i donn servis, i pran servis catering, si mon rapel byen, dan lannen 2017, avek anviron 17 diferan konpannyen. Gro konpannyen, pti konpannyen, enkli bann endividi pour diferan lokazyon. E Pam's Catering ki School Meal Center i enn parmi. E tou sa bann zafer in ganny fer an bonn fwa. E Pam's Catering i en pti, apepre 9% dan sa total procurement ki nou'n fer avek diferan konpannyen. E de nouvo, si sa i en defayans, Lotorite Por i aksepte, e mon'n fer en commitment avek FPAC dan lannen 2017, ki Lotorite Por pe reform lafason ki i fer son bann prosedir procurement, e dan sa lannen ki nou'n konmanse la, nou'n fini kre en nouvo procurement unit anba direksyon en nouvo manager, ki premye latas ki'n gannyen, se idantifye tou bann defayans ki annan dan Port Authority an se ki konsern prosedir procurement, e asire ki servi sa bann defayans pour conduct en training avek tou bann dirizan e tou bann supervisors pour zot konsyan ki sa bann fason fer alepok i bezwen sanze e nou bezwen respekte tou bann nouvo norm etabli. Alor, me procurement depi lontan i la, e ethics, par egzanp, Eski ou krwar etikman i byen, menm si ou dir ek mwan sa biznes ki pour madanm, i annan zis en poursantaz ki pe gannyen, eski ou krwar i byen pour donn kontra en service provider ki responsab, ki the owner i ou madanm? Nou pa pou kapab dir pour dir i pa ethical. I pa ethical, wi, nou aksepte. E de nouvo, avek sa nouvo fason fer keksoz, nou pe polish up tou sa bann zafer e nou pe servi tou sa bann defayans pour conduct training pour nou bann dimoun, pour asire ki ler zot pe manage, nou tou nou pran responsabilite pour nou fer sir ki nou fer nou travay an liny avek norm etabli. Pour mwan, sa nouvo reform politik dan pei, i en reform ki mon felisite, akoz i pou anmenn transparans, bon gouvernans e bon ledikasyon pour tou dimoun ki pe manage bann lorganizasyon. E Lotorite Por i enn parmi ki angaze pour asire ki nou respekte tou norm etabli. Ki dernyen fwa ki zot kont ti ganny soumet avek PEMC, sa entity ki responsab pour regard bann kont bann lorganizasyon parey Lotorite Por? Dan lannen 2017, nou'n fer bokou travay avek PEMC, nou'n zwenn ek zot ase regilyerman, enkli board chairman dan prezans, e PEMC in kontinyen vin lo por pour li war osi kote ki annan bann defi ki nou pe fer fas avek. E pandan sa lannen, tou dernyen de trwa mwan, tou le mwan nou pe raport, tou le mwan nou account avek PEMC. E ki zot dernyen audited account ki zot in submit avek PEMC? Ki lannen? La nou pou submit la pour lannen 2016, akoz nou'n fer retar, i annan bann lezot issues, parey tax issues ki nou pe travay lo la. Zot en an an retar avek zot? Nou annan en pe retar, nou annan en pe retar. Kwa ki koz sa retar, e dapre remark PEMC, se ki i konsernen avek kantite accountant ki'n ganny sanze pandan 3 an, ou'n sanz trwa accountant. Accountant in sanze, i annan ki'n al dan greener pasture, e i annan ki petet zot abilite pour delivre a o nivo i pa ase o, e nou'n Me letan ou ti anploy zot, ou pa ti konnen pour dir zot abilite i pa lo sa nivo? Enn bann defi ki nou pe fer fas avek, se pa neseserman i annan sa kantite Seselwa ki annan kapasite pour antreprann tou sa responsabilite. De nouvo, nou'n ganny en nouvo accountant, la mon konpran ki i pe ganny poach osi ankor en fwa, akoz bann diferan konpannyen ki annan plis larzan i kontinyen poach kot kanmarad, ki anmenn en defi. Alor, nouvo stratezi, nou le recruit de accountant alafwa, enn pour deal ek bann issues proze, bann lenvestisman, e lot ki pou deal avek bann lezot administrasyon. Me mon santi ki petet de nouvo, malgre mwan en boug ki krwar dan fer Seselwa travay, ki petet nou pou bezwen konmans anmenn etranze pour travay, akoz nou pa gannyen sa kantite resours imen dan Sesel pour kapab antreprann tou sa louvraz ki nou anvi fer arive. De dimoun ki'n telefonnen, parey mon dir, mon prezant leskiz ki nou pa pe kapab pran kestyon atraver text ozordi, akoz sa problenm avek nou tablet. Me selman ou kapab telefonn nou, nou laliny i vid. Msye Ciseau, i annan de kestyon ki'n ganny mete. Enn, sa dimoun i dir ki akoz ki sa bann dimoun in ganny fer aret travay menm avan ki sa komisyon lanket ti'n finaliz zot outcome lo sa bann case. E dezyenmman, i koz lo style leadership ki dir i pirman militer pour en lorganizasyon ki annan prensipalman sivilyen. E mon ava pran sa bout militer avan. Mon en dimoun ki tre kalm, mon annan en polisi laport ouver, mon resevwar tou dimoun, e i riske mon parmi bann CEO ki war plis travayer, ki zwenn ek plis travayer, e sak fwa mon zwenn ek en travayer, mon record dan zot file. E prezan de nouvo, mon resevwar zot ansanm avek zot sef, zot departman, ki pou dir ou pe travay byen, ouswa pou dir ou pa pe fer byen, i ganny ekri dan ou file. E mwan, mon'n travay lo por depi 2004, i drol ki an lannen 2017, 2018, ki mon ganny dir mon pe diriz avek en style militer. Me anmenmtan, sa ki enportan, por nou pei i an konpetisyon ek bokou lezot por. Nou pa vin la kot daycare center, nou vini, nou get series, oubyen nou asize lo Facebook, apre, CEO Port Authority bezwen aksepte sa, pangar ou ava anmenn li kot viktimizasyon, anti-viktimizasyon. Nou bezwen travay pour fer marse por nou pei. Si nou pa port atansyon sa devlopman ki pe arive dan nou rezyon, dan nor, dan was, bann pei Lafrik, dan sid, lo bann zil, nou pou war nou pe kontinyen ganny relegate to bann por ki preski pe ganny abandonnen. Konmsi ou pe dir ki ou pa pe diriz Lotorite Por anba leadership militer? Ben, mon en militer, me selman mon konnen ki savedir leadership. Mon diriz dimoun pour nou fer avanse prodiktivite. Mon pa vin la avek ni lalwa marsyal ni nanryen. E akoz an 2017 ki mon pe diriz avek lalwa militer, depi 2004 mon pe travay. E an Oktob 2004, gouvernman ti donn tou travayer ki ti egziste sa lepok, anviron 80 zot, en an pour zot deside si zot dakor pour travay avek mwan. Apre en an, le 15 Oktob 2005, tou travayer ti deside reste, sa 80 travayer. Lotorite Por in kontinyen ogmant son lafors travay ziska in ariv 2017, an lannen 2017. Nou annan plan pour nou ogmant plis travayer ziska 250 travayer. Akoz anmezir por i perform, nou santi i osi nou responsabilite pour met plis manze lo latab fanmir Seselwa. Kwa ki, mon pe zis retourn lo sa retar pour soumisyon ou kont avek PEMC, kwa ki'n koz sa retar? Nou annan bann diferan defi, parey ou'n dir, bann staff kot nou departman account, e osi i annan bann diskisyon ki nou pe fer avek tax, akoz nou annan issue tax versus dividend ki nou'n peye dan lepase, ki Minister Finans, nou'n asiz ansanm avek zot, avek kot tax osi, pour nou kapab sort out tou sa bann issues, iron li out en fwa pour tou, avan nou pran sa nouvo challenge pour proze konstriksyon por. Alor, i bann issue administratif ki'n fer bann retar. E sa lannen nou konnen ki mannyer nou pe travay, nou pou reisi fer li on time. Nou vwar ki ti annan en board ki ti ganny apwente pour zis 6 mwan, apre zot apwentman ti cancel, e sa lepok se ti Msye St Ange ki ti chairman sa board. Akoz sa board ti dir zis pour 6 mwan? Anfet, mwan, mon ganny apwente, mwan osi, mon pa apwent okenn board, e mon pa pou kapab konnen akoz. OK. Wi. E i annan osi de konsern ki ganny met devan. Enn, i konsernan travay renovasyon ki ti ganny fer lo remorker Alouette. I ti ganny anvoye Madagascar lo dry dock pour fer serten travay. E dapre alegasyon, letan, e sa in kout nou en bon pe larzan, e ler Alouette ti retourn Sesel, i ti bezwen reganny mete kot Naval Services, e la zot ti dekouver ki napa preske ditou travay ki'n ganny fer, menm si nou'n peye, e ki ti annan zis en kot lapentir ki ti ganny mete lo la. Anfet, ler nou ti fer prosedir pour anvoy Alouette repare, Alouette i en bato ki'n ariv lo son 22 an, par la, si mon rapel byen. Alouette ti vin Sesel pour travay pour apepre 5 an, apre pour sanze. In ariv 22 an la. E ler pour al laba, nou ti fer tou bann prosedir parey procurement procedures i demande. E nou ti anvoy en ofisye senior avek sa bato laba. E i annan bokou bann travay ki'n ganny fer lo bato, lo son striktir. Nou ti anvi fer reparasyon masin osi. Ler i laba, nou'n war ki i ti pou difisil akoz lozistik Madagascar i vreman konplike. E sa bann dimoun ki pe dir sa, i kapab vin kot mwan, anytime, ler mon sorti la, mon ava montre li sa dosye avek tou bann louvraz ki'n ganny fer lo la. Konbyen ti tonbe apepre pour fer reparasyon? Mon pa pe rapel la, mon pa pe rapel la. Be akoz letan ti vini, ti bezwen reganny anvoye kot Naval Services pour refer? Anfen, dimoun i anvi dir nenport kwa, nou respekte. E toulezan, normalman, bato i monte pour fer reparasyon. E i annan bann travay ki ganny fer lo en striktir en bato ki i annan parti ki ou fer, i annan parti ki ou pa fer, me lannen answit, sirman, si ou santi ki sa bato son striktir pe tro deteryore, ou pou bezwen fer sa travay. Me mon kapab, nenport dimoun vini, mon ava montre zot ki louvraz ki nou'n fer lo sa bato, e son kou tou, ki mon pa pe rapel dan mon lespri la. Nou napa okenn problenm ek sa. Anytime. I annan konsern ki, eski ou annan ghost employees lo payroll Ports Authority, ouswa eski dan lepase in annan ghost employees? Napa okenn moman ki in annan ghost employees dan Lotorite Por, e nou, nou pa pou anploy okenn ghost dimoun. Sa ki nou fer, se anploy dimoun pour li travay, pour li prodwir, pour por e pour pei. I annan alegasyon ki pour 4 an, i annan en madanm ki lo payroll, me pa'n zanmen travay lo kot Lotorite Por. E oditer ti fer tir li apre 4 an. Si i annan non sa madanm, mon ti a kontan gannyen, si ou kapab donn mwan apre, konman mon ariv lo por, mon ava tyeke, mon a recall ou, mon a dir ou, me sa mon pa okouran. Ou pe dir napa okenn moman ki Lotorite Por in annan en anplwaye, en madanm pour 4 an, ki'n ganny peye, me ki pa'n vin travay lotorite kot por, me ki'n travay pour ou personnelman? Non, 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 non. Napa personn, okenn madanm ki travay avek mwan. OK. Wi, wi. I annan osi en komanter ki'n antre, en msye, en klarifikasyon. I le konnen si ou ganny peye konman en zofisye militer ouswa konman en sivilyen as CEO of Ports Authority? E en kestyon osi, petet ki ava swiv, mon ti a kontan demann ou, lo board. Nou vwar ki board Lotorite Por, i annan en bon pe dimoun militer lo la. Ou chairman i en ansyen zofisye militer, Msye Odoul, ki dan larme pour en kantite letan. Ou annan osi en lot zofisye militer ki an term ran ou pli o ki li, me selman li lo board, i en manm direkter lo board. E ou annan osi bann dimoun, ou bann managers ki travay avek ou, ki osi zofisye militer. E ou menm as the CEO, ou en zofisye militer. Ki mannyer, konmsi, eski sa menm sa ki dimoun i dir, petet ki bokou dimoun i dir ki ou leadership i militer? Non, mon pa krwar sa. Premyerman, mon ti a kontan dir ou lo mon lapey, mon ganny peye avek Port Authority, mon saler, mon en zofisye militer ki'n ganny segonde pour travay avek Port Authority, e board pa mwan ki apwente, mon respekte desizyon lotorite ki apwent board, me sa ki enportan, se ki nou'n demande ki dimoun ki annan konesans maritim, ki annan konesans komersyal, e bann dimoun ki kapab drive the development of the port. So you are, ou terms of employment, ou ganny seconded, en, avek Mon lo segondman. Anba militer. Wi, mon lo segondman avek Seychelles Ports Authority. Me eski letan ou annan en dimoun ki ansarz, mon krwar dan HR department, i en ansyen zofisye militer? Pour le moman, wi. En dimoun ki ganny, konmsi, akoz i annan serten karakteristik en zofisye militer, menm si ansyen militer, e ou ankor anba militer, akoz ou dimoun ganny seconded, so, petet sa menm sa konsern ki bann sivilyen i dir ki se en lorganizasyon ki pe ganny, it is being, konmsi, driven by military leadership. Eski i annan dimoun i panse ki si en dimoun in servi dan militer, i pou napa drwa travay dan Port Authority? Mon pa pe demann ou pour reponn mwan sa kestyon. Non, be ler ou annan bokou. I pa kestyon sa dimoun pa annan drwa. Letan ou annan en board ki konpozisyon i 90% military or ex-military personnel. Ler the CEO is a seconded officer and still serving under military. Ler ou annan dimoun ki ansarz HR, ki en ex-military, ou pa krwar i en pe tro bokou? Be sa bann dimoun i en bann Seselwa ki'n ganny train e zot konpetan. Non, mon pa pe dir sa, mon pe demann si ou pa krwar i tro bokou. Mon pa krwar, mwan, akoz mwan, mon krwar dan, i annan plizyer pei ki servi bann militer pour angaz dan bann landrwa kot i pe ganny difikilte pour fer devlope, pour met li debout. Par egzanp, an 2004, gouvernman ti demann mwan pour mwan set up the Seychelles Ports Authority. An 1992, ti demann mwan pour set up the Seychelles Coast Guard from the Seychelles Navy. I bann assignment ki gouvernman petet in satisfe ki mon annan kapasite pour mwan fer arive keksoz. Ozordi, Port Authority pe fer en kantite progre, nou reveni i kontinyen monte. Port Authority Victoria i kontinyen ganny bann awards rezyonal akoz por pe progrese, por pe perform. Eski nou detri en winning team? Eski ou pe dir ki sa pe arive akoz, Pa neseserman. I annan sa militer? Non, non, dan Lotorite Por. Savedir dimoun sivilyen osi ti'n kapab fer egalman byen. Be wi, be wi. Dan Lotorite Por, nou annan en kantite dimoun ki ou pa tann nonm zot preski ditou, bann dimoun tre entelizan, tre smart, dimoun ki dedye zot letan pour travay dir pour Sesel. E lekip Lotorite Por in kontinyen perform byen. Tou dimoun ansanm, tou nou bann partners, bann stakeholders, pour asire ki Por Victoria i reste, malgre i pli pti por, en por ki relevans dan larezyon. Ki ou relasyon avek ou depite sef egzekitif? Mwan, mon annan bon relasyon avek tou mon travayer e avek depite osi. Mon annan en bon relasyon travay. Donk, ou pa'n dir mwan sa selman avan interview, letan nou ti pe koze. Non, non, mon santi ki petet i pou bezwen, ki mannyer mon kapab dir sa? Se i entegre li pour konpran sa travay. Sa the challenge ki mon war i pe fer fas avek. Akoz travay por i ase konpleks. E petet bann dimoun maritim i konpran li pli vit, bann ki pa neseserman dan sa oryantasyon maritim, i pran en pe plis letan. Petet sa defi ki i pe fer fas avek. E nou, nou pou aport tou nou soutyen pour li kapab entegre, pour li kapab fonksyonnen, kot demen ler mwan mon sorti, i ava pare pour li pran larelev. Eski zot in deza print serten liv lo the history of Ports Authority, pour, konman parti travay sansibilizasyon por? Nou'n fer en set liv ki nou ti'n travay avek en dimoun ki en istoryen, e ler nou'n fer sa louvraz, i pa'n vin en bon louvraz, alor nou'n deside ki nou pa fer li sorti, Savedir sa liv zanmen release? I pa'n ganny release akoz son kalite travay, nou pa satisfe. Be selman ganny enprimen? Wi, wi. Konbyen kopi ou'n fini fer enprimen? Pour lavaler, mon aprann lavaler 300 000 roupi, printing, ki apre ti annan fot ladan, zanmen zot in servi? Wi, wi, liv i la li. Me nou, nou pe... Selman nou pa pe kapab release akoz i annan fot ladan. Nou pa kapab release akoz i annan de trwa fot ladan. 300 000 roupi, taxpayers' money, Msye Ciseau, ki'n ganny print pour en liv ki si ti annan proofreading e en proper editorial board, petet ti'n kapab regard sa, ou pa vwar sa konman en larzan gate e mismanagement of fund? Sirman i en larzan gate, me i ganny fer avek tou bon lentansyon. E dan sa travay, ler nou ti fer li, mon rapel byen, mon ti'n vwayaz aletranze e par deryer, en dimoun ti ganny anvoye deor pour li al kontinyen get sa bann defayans ki annan, e finalman, ler in pran desizyon, i en desizyon mal kalkile ki'n fer nou fer sa failure. Ki'n arive ek sa 300 000 roupi ki'n ganny peye? Be lekou, i en pert ki nou'n fer. Akoz lentansyon sete pour fer en liv listwar Por Sesel pandan 100 an. Lentansyon ti bon, me rezilta i pa'n vin sa ki nou ti ekspekte. Lekel ki responsab pour sa? Be tou responsabilite i tonm lo CEO Lotorite Por. OK. Savedir 300 000 roupi in fini ganny bage. Si fodre gouvernman i santi ki CISO fodre rann sa, i pare pour pran responsabilite. CISO pa santi pour dir li ti'n devret rann sa. Me si mon ganny demande pour rann, i mon devwar, mon bezwen aksepte pour mon rann. Mon napa nanryen pour mon kasyet. Wi. I annan Zone 14 ki pour le moman in ganny lwe, Lotorite Por pe lwe li avek en dimoun. Non, non. Ile du Port, sa ki nou apel Zone 14, ki ou pe dir mwan, i en landrwa kot en sant lozistik pour lapes endistriyel in ganny devlope, e bokou later laba i anba lotorite SFA, e i annan de trwa morso later ki tonm avek Port Authority, ki sakenn i annan son bann diferan devlopman. Eski i annan en morso ki tonm anba zot, ki annan en dimoun ki pe lease sa landrwa? Pour le moman, pa ankor. Nou annan en landrwa kot nou pe fer en technical area, nou pe mont de workshop, de warehouse ki pou annan bann diferan workshop ki pou ganny lwe avek Seselwa. E apre sa, nou annan lasose ki tonm direk anba nou responsabilite e nou pa ankor lwe okenn later avek personn laba. OK. I annan osi en let ki mon'n montre ou, e ou dir mwan ou napa problenm ki nou montre. E sa i en let ki'n ganny anvoye kot plizyer lotorite, enkli Prezidan Larepiblik. E lo la i annan serten pwen ki pe koze, ki pe mansyonnen, prensipalman i annan en unfair dismissal and suspension of SPA workers. E la an konfirmen ki annan senk staff ki'n siny petisyon ki'n ganny perdi zot plas travay. I annan conflict of interest, i annan nou elabor lo la, kot ou'n dir, wi, Palms Catering ki pour madanm, i osi enn bann supplier snacks dan por. Apre i annan lo, aparaman lezot manm ou fanmir ki osi travay dan Lotorite Por, konman ou frer, ki en zofisye sekirite, lezot. Apre i annan unethical conduct of CEO, apre abuse of position. Ki ou annan pour dir? Ki ou reaksyon lo sa bann pwen, Msye Ciseau? Anfet, sa bann dimoun i zot drwa, e mwan, zanmen mon dir en dimoun vin travay lo por, tou Seselwa i lib pour li fer son aplikasyon pour li travay lo por. E mwan, ler bann dimoun i vini, zanmen mon enterfer dan interview pour mwan deside pran sa enn ouswa pa pran sa lot. E mon konnen dan por nou annan bokou dimoun ki familye avek kanmarad, nou annan manman, zanfan, nou annan frer, ser ki travay, msye, madanm, i travay lo por. E si an ka lotorite i santi ki i pa normal pour anploy en frer ganny anploye menm landrwa kot en lot frer, e en lenstriksyon i donnen, nou ava pran desizyon ki fodre pour nou respekte bann norm etabli. Alor, nou napa okenn problenm ek sa, e sa senk travayer ki ou pe dir mwan in ganny unfair dismissal, zot case i devan Tribinal Lanplwa, mon repete, e nou, nou pou bezwen respekte ki desizyon Tribinal Lanplwa i ganny pran. Akoz ki nou pe tann en kantite sa bann konsern, e annan dimoun i dir, napa lafimen san dife, so nou vwar bokou bann konsern ki pe ganny leve lo Lotorite Por, an partikilye ki dirize ver ou, e Board of Directors osi tou, akoz? dernyen 14 mwan, mon'n konte, in annan bokou bann diferan latak lo medya sosyal, e mon pa pare pour mwan entertain sa akoz sa bann parol vilger, bann diferan remark ki pa byen pour fer lo kanmarad, bann polemik ki pe anmennen. Pour mwan, sirman sa i en kanpanny swa pour destabiliz mwan, ouswa petet mon lekip ki travay avek mwan, ouswa en dimoun ki annan en azanda ouswa en lobzektif. Tou sa bann zafer i entegre dan kanmarad petet, me anmenmtan, mwan mon santi ki si lotorite ki'n met mwan la, i santi ki mon pa pe perform a la oter, ouswa mon annan en problenm, e i ava pran son mezir, parey i ti pran mezir pour met mwan, i pran son desizyon, e mwan, konman en sitwayen Seselwa, konman en zonm ki'n ariv sa ki mon ete, mon bezwen respekte ki desizyon gouvernman i pran. Dan por nou tou, nou pou vini, nou pou travay, nou pou fini, nou pou ale an terminasyon, ouswa ou laz in arive, me por pou la menm la kot i ete, e lezot dimoun pou vini, pou kontinyen fer sa travay, petet pli byen ki mwan menm mwan. OK. I annan dimoun i dir ki i ti travay lo por an 2009, e ti annan bokou dezord, e i dir felisitasyon. 2002, sorry, an 2002, i dir la, Msye Sizon, nou pou vini, e keksoz i ganny aranz en pe. En lot dimoun i demande akoz Msye Sizon pa oule met security camera lo por, menm si Cabinet of Ministers in demann li pour fer. Napa okenn problenm security cameras lo por. I annan security cameras lo por ki enstale. De nouvo, an lannen 2018, 19, travay konstriksyon por pou konmanse. E dan sa travay ki nou pe fer, i pou annan tou bann sistenm, en nouvo container yard ki pou entegre dan sa devlopman sekirite portyer. Si ozordi nou ale nou envestir en kantite larzan pour enstal kamera lo por, e ler en travay i konmanse nou bezwen retir tou sa la, pou annan en lot kritik ki pou vini, pour dir ki nou'n envestir dan kamera, apre nou pe retire pour met ater. Dan Industrial Fishing Port, nou annan en kolaborasyon avek IOT ki nou access zot kamera e nou trouv tou sa ki pe pase. I napa nesesite pour met de sistenm kamera dan kanmarad, e lo por ozordi, i annan en lagreman ant nou avek Land Marine ki sa kamera i egziste, nou ganny akse avek lenformasyon. Sa ki enportan dir osi, kamera li, i la anler li. Me si dimoun ki lo teren pa perform son travay, initil i blanm kamera. Eski i annan en konfli, ankor en lot konfli lentere ki sa dimoun ki ganny kontra pour mark bann siny, bann demarkasyon dan por, i osi enn ou fanmir pre? Sa mon'n tann sa lenformasyon. Mon frer i travay avek en konpannyen ki penn semen. Mwan mon pa involve dan sa bann zafer. E sa konpannyen, li menm li ki penn semen pour Land Transport. De nouvo, mwan, nouvo konpannyen. E nou toultan, i annan bann prosedir ki nou fer, nou rod bann diferan dimoun ki fer sa travay, sirtou kot bann nouvo marking. Me apre bann maintenance marking, sa i ganny fer par Port Authority, bann travayer por. Mon redemann mon kestyon, mon ti demann ou pli boner, Kolonel Sizon, eski ankor la ou pa war li konman en pratik ki unethical, pour annan ou frer ki ganny kontra pour fer bann marking dan por? Wi, i son lakonpannyen, i son biznes. Mon frer pa ganny kontra, i napa biznes li. I part-time avek en dimoun ki ganny kontra. Wi, selman at the end of the day, dan lizye dimoun, persepsyon, zot pe vwar, ou annan en frer ki sekirite? Mon frer, wi, enn i sekirite, enn ki pe fer bann louvraz marking dan por, ou madanm i enn parmi bann supplier. Ou pa krwar konmsi pour dir se sa ki pe fer sa kantite koze, e letan ou pe dir ek mwan Procurement Act, serten lalwa i kler lo la. E eski sa bann, ou'n deza vin disclose sa bann keksoz? Ou pa'n zanmen disclose avek personn? Pour dir mon madanm i annan kontra, lot mon frer. Non, non, mon frer napa kontra, mon madanm napa kontra. Mon madanm i travay kot School Meal Centre, ben apel Pam's Catering. Li in ganny en moman donnen pour donn servis catering Port Authority enn de fwa. E mon frer i anploye part-time avek en dimoun ki annan kontra penn semen. Pour vin fer. Selman li ki vin fer bann travay. Non, i vin dan sa konpannyen. Mon dakor ek ou. Ou korek pour sa ki ou pe dir. Ou garson osi travay Lotorite Por? Mon annan en garson ki anploye dan Lotorite Por, wi. Eski ou pa war konmsi, mon pa pe kritike, mon pe zis demande, ziska, until how far ki ou dir pour dir la, i en labi konmsi, en? Eski i normal pour en dimoun annan telman tou son bann pos pe travay e pe ganny, menm si pa kontra, me pe ganny peye pour bann servis dan por? Non, non. Par egzanp, ou dir mwan, mon dir ou mon frer, sa enn ki travay part-time avek sa konpannyen ki penn semen, zot penn partou lo semen. E parfwa sa garson ki annan sa, ki ganny sa kontra, ki'n travay ek Land Transport, zot ki vin fer nou bann nouvo marking e maintenance marking ganny fer par Port Authority. Si mon fodre ban li pour li pa antre dan por, sa mon kapab fer li taler menm konman mon sorti la. E mon dir ou tou bann lezot dimoun ki donn zot non, mwan ta dimoun demann mwan si i annan plas travay. I pa kestyon ban, i kestyon in the process, letan ou regarde, ki dimoun i dir. Wi, apre, ou konpran mwan, letan ou dan sa pozisyon CEO, ou pa santi pour dir i pa byen, moralman, etikman, i pa byen. Mon dakor ek ou, me petet mon bezwen demann zot, si zot santi ki i pou kree en problenm pour nou fanmir, petet nou fanmir bezwen avanse, les lezot dimoun progrese dan lavi, sirtou si nou napa drwa travay dan pei. Akoz pangar en dimoun i a ofanse. Menm si tou keksoz ki nou fer i ganny fer avek bon lentansyon, e pour nou kapab fer avanse nou pei, nou napa drwa kontribye akoz nou frer oubyen nou kouzen oubyen nou zanfan, kanmarad. Mon pe mazinen la, sa fason panse avek sa liberte d'ekspresyon, i riske pa pe anmenn nou dan bon direksyon. Ou pa krwar ou'n sirpas, oubyen ou pa'n abide to bann etik, par egzanp, ton anploy ou garson? Be mon garson, li in donn son non, i ganny interview, baze lo son konpetans, i en welder, fabricator, i en plonzer, e si nou santi ki i pa neseserman la, mon kapab demann HR ler mon ale, gete ki lalwa i dir e pran mezir. E sirman li pou anmenn mwan kot anti-viktimizasyon, mon ava al defann sa laba. Ebyen, si sa i en konsern ki bokou dimoun ki met devan, i pa zis kot ou, Msye Ciseau, nou vwar ki i annan serten pozisyon kot ou vwar dimoun i recruit petet son madanm, ouswa i donn servis, kontra ganny donnen avek bann fanmir pros. Alor sa bann konsern ki pe monte, e petet parey ou pe dir, dimoun i dir pour dir i annan drwa pour li travay, me parey nou pe dir, i annan kantite pour fer avek the ethics. Mon lot kestyon, Msye Ciseau. Mon ti a kontan koz lo la avan nou soz. Non, mon dakor ek ou antyerman. Dan bann lannen ki'n pase, nou admet ki i annan bokou keksoz ki'n ganny fer, ki'n anmenn defi pour bann lorganizasyon, ouswa pour dimoun responsab. E mwan, en zonm ki angaze pour fer sir ki sa reform politik ki pe arive dan nou pei, i ganny respekte, tou bann enstitisyon, tou bann kod kondwit i ganny respekte, e si fodre pran mezir, mwan, mon ava pran mezir pour asire ki sa kalite konplent ki dimoun i fer, i ganny eliminen. Me nou a bezwen rod konsey legal avan nou fer sa. Ou pa ti'n war li konmsi depi avan, letan ou ti fer tou sa bann recruitment, ouswa ler ou ti realize pour dir annan bann fanmir pros ki ti pe ganny peye pour bann services, ou pa ti'n realize back then pour dir sa ethically, it's not acceptable? I annan sa issue etik, me anmenmtan osi ou konnen bann defi pour ganny dimoun pour travay dan nou pei. Petet i annan dimoun ki ti a prefere war ki mon anmenn en welder etranze olye en Seselwa, pa ti pou annan sa bann konplent, san realize ki mannyer sa i drain lekonomi, ki pli enportan ki sa issue. Me selman mon fer mon commitment pour mwan fer travay avek HR pour asire ki tou sa bann issues i ganny taken care of. Si mon fodre fer mon frer ale, nou ava fer li pour satisfer de trwa dimoun. E pour respekte ethics. Respekte ethics. Kolonel, mon annan de dernyen kestyon, en. Enn i en kestyon ki en dimoun in met devan, anefe, ti konnen ou pe vin dan Bonzour Sesel. I dir, sa senk dimoun ki'n fer aret travay, i bann dimoun ki'n travay pour plis ki 20 an. Zot tou zot plis ki 20 an, e zot in siny sa petisyon, zot annan serten pozisyon senior. E mon ti demann Madanm Esparon lot zour, semenn pase dan progranm, e i dir pa kont lalwa travay pour siny en petisyon. Dan en let ki ou'n ekri pour enn parmi, ou konsern, sete akoz sa size in ganny anmennen devan Lasanble Nasyonal. Alor, ou ti pe dir ki akoz Lasanble in koz lo la, sa i, ou santi pour dir se en konsern. E enn parmi sa bann dimoun ki'n ganny fer aret travay, i enn ou internal auditor, ki'n travay pour plis ki 31 an, avek en bon track record, e aparaman li enn parmi ki ti point out serten keksoz. Ou pe dir sa pa egziste, me dapre alegasyon, i dir ki li ti dekouver sa dimoun ki ti lo payroll pour 4 an, me ki pa ti pe travay, kot por, alor i santi pour dir sa, in ganny viktimize, apre in siny petisyon. Ki mannyer ou zistifye fer aret ou internal auditor after 31 years in service? Internal auditor, mon donn li en antretyen pour li brief mwan en fwa tou le semenn. Internal auditor, i deside ki i pa vini. Internal auditor i ganny en assignment sorti kot CEO Port Authority, i ganny assignment sorti kot board, ki i ganny difikilte pour li delivre. E internal auditor i ganny son louvraz pour li fer e prezant avek board, e zanmen i zwenn deadline. Internal auditor i asiz lo meeting, parfwa ki nou fer, ki bann managers a son nivo i attend, internal auditor i annan tou son drwa pour li fer sorti sa bann zafer. Me ki sa case i devan lakour la? Sa ve dir nou pa pou al ladan? Non, non. OK, OK. Alor, kestyon ankor ki nou pa pou demann ou pour reponn akoz case i, parey nou dir, devan lakour, se ki 31 an in service, pour en dimoun ganny fer arete akoz in siny petisyon, sa osi raise bokou kestyon. Me mon dernyen kestyon i lo, en dimoun anvoy en kestyon lo cruise ship. Ler zot vini, i mank serten aktivite, napa bokou fason pour ed sa bann dimoun pour depanse. So, an konklizyon, ki zot pe fer pour asire ki sa bann dimoun i kapab, letan zot debarke, depans zot larzan? En travay ki nou'n fer avek tou nou bann partner isi dan Sesel, osi rezyonal, e Lafrik osi, pour ki nou'n kapab reisi anmenn en kantite cruise ship dan larezyon apre ki amelyorasyon dan sekirite maritim. En keksoz ki mon'n apresye, lasemenn pase, Prezidan Larepiblik in apwent en nouvo lekip pour travay avek mer lavil, pour kapab ede anmenn aktivite dan lavil Victoria, pour ki nou kapab fer sa bann kliyan ki debarke abor bato depans larzan. Sa travay pe demare, in konmanse premye meeting lasemenn avan. E pou enkli Praslin tou, akoz Praslin osi sa konsern ti sorti aparaman lo Praslin. Lo Praslin, wi. Nou, mon'n demande osi sa kestyon, ki bann aktivite pa zis pour lye pour Port Victoria, me osi lezot landrwa, prenan kont ki nou pei pa en gran pei, alor pour enpakte lo lezot. Bann dimoun Praslin, petet sa semenn ki la, ouswa lot semenn, mon pou al zwenn avek zot, pour mon kapab konpran pli byen ki zot panse, ki mannyer nou kapab fer pour travay ansanm pour ki bann dimoun i depans larzan Sesel. Nou, nou napa sa responsabilite an deor por, me nou pare pour donn tou soutyen ki neseser pour asire ki nou fer touris depans larzan dan lekonomi nou pei. I annan bann nouvo linisyativ kot i konsern krwazyer ki nou pe devlope an se moman e ki nou pe demann gouvernman pour aksepte ki serten fason revwar keksoz i ganny fer pour ki plis touris i debark Mahé. Nou pe menm demande ki Linyon Afriken i devlop en nouvo lazans ki pou devlop bann framework pour devlop lenfrastriktir maritim, tourism dan Lafrik antye. E fodre pa nou get zis nou. Fodre nou get tou bann pei, akoz sa lendistri krwazyer i en lendistri entegre. Si nou krwar zis nou ki fer marketing, nou pou ganny cruise ship nou tousel, nou ape fer en fot. Lasemenn dernyen, nou'n diskit bokou dan en meeting Maritime Week Maurice, lo sa size krwazyer, e tou dimoun i dakor ki fodre tou pei i travay ansanm e tou bann standar i ganny mete pour ki sa bann kliyan i depans larzan dan lekonomi larezyon. Kolonel Ciseau, mersi pour vin avek nou ozordi bomaten. Mersi pour reponn tou nou bann kestyon, e bonn sans. Mersi bokou. OK, thank you very much. Yeah.